Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej Dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha, w jedności z Tobą. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. W głębi serca bezbożnika nieprawość doń przemawia. Nie ma on przed oczyma Bożej bojaźni, bo zaślepiony sam sobie schlebia i nie widzi swej winy, by ją mógł znienawidzieć. Fałsz i nieprawość to słowa ust jego. Zaniechał mądrości i czynienia dobra. Na swoim łożu nieprawość knuje. Wkracza na błędną drogę, nie stroni od złego. Do nieba sięga, Panie, Twoja łaska, a Twoja wierność aż pod same chmury. Twoja sprawiedliwość jak góry wysokie, a Twoje wyroki jak ogromna otchłań. Ocalasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest Twoja łaska. Przychodzą do Ciebie ludzie i chronią się w cieniu Twych skrzydeł. Sycą się obfitością Twojego domu. Poisz ich potokiem Twego szczęścia. Albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twojej światłości oglądamy światło. Zachowaj Twoją łaskę dla tych, którzy Ciebie znają, a sprawiedliwość Twoją dla ludzi prawego serca. Niech nie dopadnie mnie stopa pyszałka, a ręka grzesznika niech mnie nie wypędza. Oto runęli nieprawość czyniący, zostali powaleni i powstać nie mogą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Uderzcie w bębny na cześć mego Boga. Zagrajcie na cymbałach Panu. Śpiewajcie Mu psalmy i hymn pochwalny. Wywyższajcie Go i wzywajcie Jego imienia, gdyż Pan jest Bogiem, który niszczy wojny. Zaśpiewam pieśń nową mojemu Bogu. Wielki jesteś, Panie, i przesławny, przedziwny w swej mocy i niezwyciężony. Niech Ci służy wszelkie Twe stworzenie, bo stało się ono na Twoje słowo. Posłałeś swego Ducha, On zaś wszystko zbudował i nikt się nie oprze Twojemu głosowi. Oto góry trzęsą się w posadach i burzą się wody, skały jak wosk topnieją przed Tobą. Lecz dla swych czcicieli Ty jesteś łaskawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim Królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje.
Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest Królem na całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami. Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama. Bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Oto Pan napocznie i porodzi Syna, i nazwie Go imieniem Emmanuel. Śmietanę i miód spożywać On będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie, a ja nie jestem godzien rozwiązać mu sandałów. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie, a ja nie jestem godzien rozwiązać mu sandałów. Słowo Boże zamieszkało między nami, abyśmy mogli oglądać Jego chwałę. Radując się tą nadzieją, wołajmy do Niego. Pozostań z nami, o Emmanuelu. Panie sprawiedliwy i dobry, przywróć prawa biednym i uciśnionym. Pozostań z nami, o Emmanuelu. Królu pokoju, Ty przekuwasz miecze na pługi, a włócznie na sierpy. Przemień ludzką nienawiść w miłość, a krzywdę usuń przebaczeniem. Pozostań z nami, o Emmanuelu. Ty nie sądzisz według tego, co widzą oczy. Okaż swą łaskę tym, którzy należą do Ciebie. Pozostań z nami, o Emmanuelu. Kiedy przyjdziesz na obłoku z wielkim majestatem, spraw, abyśmy stanęli z ufnością przed Twoim obliczem. Pozostań z nami, o Emmanuelu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, mocą Twojej łaski przygotuj nasze serca, abyśmy byli godni wziąć udział w uczcie wiecznego życia i mogli otrzymać pokarm niebieski z rąk Jezusa Chrystusa, gdy przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.